Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi lwahidi lqahar alazizu lghafar mukawiri llaili ala nnahar tadhkiratan liuli lqulubi wal absar tabsiratan lidhawil albabi wal i'tibar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Pambuyo pomuyamika Allahu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tikupitirirabe mu pologalamu yathu imene ikuzungulira mwezi uno wa Ramadhani, pologalamu ya Hadith Ramadhani pano pa Taiba Islamic TV. M'bale wanga wolemekezeka, ani Abi Saidi al-Khuduriyi radhiyallahu anhu, nkhani akutipasira Abi Saidi al-Khuduriyi, chisango cha Allahu subhanahu wa ta'ala chipite kwa iye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, nditu mtenga wa Allahu subhanahu wa ta'ala mtumiki Muhammadin sallallahu analankhula kunena kuti maniswama Ramadhana, kwa munthu amene amange mwezi wa Ramadhani, wa arafa hududahu, komanso akamanga mwezi wa Ramadhani ndikudziwa malire ake, kusonyeza kunena kuti adziwe malire ake, malire kusonyeza kunena kuti asapangenso zinthu zosemphana ndi mwezi wa Ramadhani. Watahafadha mimma kana yambaghi an yatahafadha, komanso ndi asunge zinthu zoyenera kuzisunga mwezi wa Ramadhani. Akuti munthu ameneyo kafara ma kablahu, amakhululukidwa machimo amene anapanga mbuyo. Tikuonanso hadithi iyi ikufanana ndi hadithi imene tinayimva mbuyo. Hadithi iyi kunena kuti munthu ndithu amene angamange mwezi wa Ramadhani wa arafa hududahu, ndikudziwa malire ake kuti aa ine ukuwandilesa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tikati malire, m'bale wanga, timatha kuona anthu amene ali ndi malire amauza kuti musalowerere uku si kwanu. Chimodzimodzi inu ndi ine tikuti tili gawo la mwezi wa Ramadhani, tikangodumpha mwezi wa Ramadhani kulowa zinthu zina zosayenda mwezi wa Ramadhani tadumpha malire. Ndiye munthu womanga Ramadhani akuyeneka aziziwa malire ake, komanso wayatahafadha mimma kana yambaghi an yatahafadha, ndi akuyeneka kusunga zoyenera kuti azisunge mwezi wa Ramadhani. Munthu ameneyo kafara ma qablahu, akuti munthu ameneyo amakhululukidwa machimo ambuyo. M'bale wanga, tiyeni tiyenderere inu ndi ine kusunga zoyenera kuzisunga mwezi wa Ramadhani. Zilipo zambiri, m'bale wanga, zimene tingazisunge zoyenera kuti inu ndi ine tipeze mwezi wa Ramadhani, ngati aswalatu tarawehe, komanso inu ndi ine kupanga madua, kuwerenga Qur'ani, zinthu zina zili zonse zimene zili zabwino tingapindule nazo mwezi wa Ramadhani, zimene tizisunge zimenezo, komanso ndikudziwa malire bathu, osadumpha malire amene a mwezi wa Ramadhani, tikhululukidwe machimo ambuyomu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, iphuzisa zafunika mudi.